Bismillahir Rahmanir Rahim. Borma Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buli yóre. Mogor media ókkolottu hondilla hondilla misá háñsa hóbor ókkol leké dehón. Yar age onora añára bekkúne dekí. Uttor Arkanor maze Mog bagir mara, Mog bagir de asé zulum sói no fari. Murum farar kessú murum ókkol Bandorbonor hénti Bangladecor kúla aigiyé goi. Héçe uggúa Rohingya bái ibó, ar noóile Bangladecor bái ibó. Íbaye murum hínottú muzuman loi interview loiyóre de asé muúntu ítarare uddúa loi kemerar maze aiyóre fura duniyaire zai hoódde, Mog bagi ókkole añárare zulum gorér, añárar maiyafuaindóre rep gorér, añárar fuain suain ókkol dóri loi zargói. Ar raite dine de asé, añárar de asé, beci zulum gorát asé, tóri no fari de asé, añára Bangladec ókkole fare aigiyói de. Hone hoódde, e murung hín, murungor family ókkol, onora deikkó, muúntu loiyóre ítarar zuban fúinno onora. Bái báiye torjoma gorí dil, fúinno onora. Te aijja hóbor yíanoré, e DMG mediattú hondilla kilin keci gorí yóre de asé duniyare suk bandibálla ki leké só. Eçe hoódde ARSAr dhore hoódde Mongdor uttore kessú decitta ókkol nizor fara sáriyóre hoódde Bangladecor kúle dárgoi. Dárgoi din murum. Murum ókkol. Murum fara sári di ARSAr dhore de asé ítara Bangladecor kúle de asé dárgoi buli zana giyé. Hondilla hóraf hotá, hondilla misá hotá só. Document sobut muúntu aái baade údda murum hín zin faraiyé. Bekkín noóileyo kessú family murungor, uggúa duwá family no, hoóggua family. Bandorbonor hénti de asé, uggúa Bangali báiya, Rohingya báiye, muúntu hítarar uddúa kemera gorí deháiye de. Tará hoódde murum ókkole, hoódde añárare Mog bagi ókkole zulum gorér, añárar maiyafuaindóre rep gorér, añárar fuain suain ókkol dóri dóri loi zagói, añárare de asé raite dine zulum gorát asé, tóri no fari hoódde añára Bangladecor modde aiccí de. Zulum goré de hone? Mog bagi. Tarár muúntu fúinno. Te endilla family aró aiccí de óibo. Te aijja de asé, e Mogor mediattú híanoré uldha gorí, ARSAye zulum gorér hoór buli hoiyóre, ARSAr dhore de edaiyare buli hoiyóre, e Moge de asé duniyare zanadde. Edún document sobut exhibit muúntu tái baade údda Mogor mediattú hondilla misá hotá leké só. Te yíantu buzá zadde Mog ókkol sáf gorí fool ói giyé goi. Mog ókkol sáf gorí fool ói giyé goi, ítara de asé dicá hárai félaiye Moge. Ítara ót faiyé. Edda óttu military hókumot asé, operation salar. Hawai zomini deikkó, aijja haillar hóbor fúnor nái. Kiyó kiyó indi de asé, ma omor indi hondilla mara mare. Mog ókkol daikul gorí no fare. Ar edda óttu Mongdor maze de asé, age diyan nevi accíl, ehón sówan nevi. Ar helicopter ókkol Raciattú, Cainattú, hondilla hondilla jinis ókkol ainné só. Te military hókumote de asé, zomini ar de hawai Mongdor hári maze cúru goijjé yó. Tóile ar edda óttu ARSAye de asé, ciyari kura tuáhon tuwai tuwai maredde, Mog bagi ókkol dái no fare. Age de Bangladecor sómolto, ehón Bangladecor hénti fare no fare, hénti mare. Tóile inottu ar dáibolla honó rasta nái. Ekkán rasta asé, ítara de media ókkol faáre faáre banai raikké, misá hotá ókkol hoibólla, misá hóbor ókkol hoibólla. Ehón edún sobut muúntu tái baade údda. Ítara ki hoór? Murum ókkolore ARSAye zulum gorér, ARSAr dhore murum dárgoi. Hín duniyai biccác zaibo né? Hoó zai. Yar age to sobut sáñte uçí aiccé de, Mog bagiye zulum gorér hoiyóre murum ókkolor zubanottú fúinno onora. Uggúa duwá no family, hodún family. Aijja murum hín bóle ARSAr dhore de aiyé de. Tóile buzá zadde Mog hín sáf gorí fool ói giyé goi. Ar hoddin baade, hín de asé murum hín de asé, giya Mog hín de asé, sáf gorí de asé, gom asé de hín uddá fool ói zaibo. Arkanottu ar honikettu duñra uçé, súna gane daibi ulta aram uddin. Iyó duwa, cúor fool óile fara uzu duñr de hoó de né? Zol sári sa fara uzu duñr de. Te Mog bagi hín uddá asé, fool óiyore duñriyore gulir muúntu zai foóñsibo goi. Ín ezzon nori sáf gorí dai no fare duwa asol maze. Bangladecor kule ai no fare. Age de daiyore Bangladecor maze somoi óito, ehón eçe somoi no fare. Tóile hín eçe fool ón baade ar honó rasta nai ar, buijjó né? Tóile bái, en só, Moge endilla misá háñsa hóbor ókkol ítarar mediattú tuli fare. Lekin Rohingya hoilé hotá beci óibo, Abu Majide añáráre media wala ókkolore attack gorédde óibo. Kissú media ókkole sóiyi hóbor tulé, ar becibák media ókkol, YouTube channel ókkol kúli kúli, ó bái, en screen or maze de asé ARSAr foto di, héçe goli sali de asé, hín no, hín edit fedit goijjé hodún video clip. Zin ARSA ttu no hoó, hín de asé edit gorí ARSA e maijjé de, en goijjé de, on goijjé de. Iya noiya agorong bagorong hóbor ókkol tulo. Zin gorá foré ín no goró. Buijjó né? Aijja Moge misá hotá legi fare, tuáñra hók hotá no tulo gine faro. Hók hotá no hoi no faro. Te ín hare hoitam, hone buzibo, hone funibo, buijjó né? Nizor koume gore, nizor báiye gore. Allah ye onorare hedayet gorouk. Ar muhabbot hoçé giyé goi? Arkanor muhabbot ziyán asé, yían añárattún dóri giyé goi. Ó musolman ókkolor jomát, onorattún monot no forer né? Sokor samne Arkanor zominor mazé, ó musolman ókkolor jomát, ek zagar mazé fara accílam añára ancto zon. Ek zagar mazé fara accílam, zeéñtte Arkanor zomin ziyán asé yían báñgi zar goi. Ek zagar mazé fara accílam, ó musolman ókkolor jomát. Añára fara uggúa thurar haindá loi aró hodún zoñlor al goré añára boi táikki de ottór mazé, ó musolman ókkolor jomát. Añárar hodún maa boináin, juan juan maiyafuain murar bútottún neeli aiyé de ottór mazé dekí, ó musolman ókkolor jomát, tarár sokor faní añárar zettór mazé dekí, tarár sokor faní eri de félaiye. Tarár kessú gaar mazé hór asé, ar kessú maiyafuaindottún hór nái. Sokor sok de, ó musolman ókkolor jomát, ín onozzer fuain, Arkanor zominor mazé se gosto aiyé de onozzer fua ar boin. Ó musolman ókkolor jomát, añára zettór mazé sáñte sáñte tarare dekí. Ó musolman ókkolor jomát, añárar bazu fáñt gorí façi aró kúli aró tarare agottún hámla gorí de félaiye. Tarare añárar zin hór asé ín agottún tarare diba de. Tarare pet pet borai aró agottún tarare añárattún zin háiddo accíl, ín tarare hábai bade, ó musolman ókkolor jomát. Tarare hábai bade, ó musolman gairot, musolman ókkolor jomát. Tarare hábai bade tarattún hotá fusár gorí de, tara hotár juab di no fare de. Ó musolman ókkolor jomát, añárar hotá hoibar sáñte sáñte tarare dunu sokor faníttú, dunu sokor faní eri di aró eggúa maiyafuaye karguzari de, ó huzur, ó mujahid party ókkol, ó Arkanor añárar musolman báiyain ókkol. Añárar ziya 40 din foijjonto military loi giyé de de. Añárar 40 din foijjonto military ekzon bade ekzon. Añárar 10 maiyafuaré ek gúrat accíl, ekzonottú óile ar zone goríto, ar zonottú ar zone goríto. Ó musolman ókkolor jomát, zettór mazé eén hoiyaré karguzari der. Ó musolman ókkolor jomát, sokor faní félai diya cúru gorí diyé, ó Allahu Akbar. Ín onor zominor mazé, Arkanor zominor mazé, onor boinain de, onor zer boinain de, nizor rokto dhaille de. Añárattún ín hoçé forai giyé niki, añárattún itihas monot forai giyé niki? Ati Arkanor zomin hoilé añára keén 2 hát fissá táki, 20 hát fissá táki? Arkanor zomin hoilé añárattú keén? Arkanor Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Mokka sári aró Modinar mazé zargói, Modinar Mokkar sári aró firi firi hañder. Abu Bokore hoódde, "Muhammod, tuáñttú keéngorí hañda forer, Mokkar sai aró Allar nobí tuáñre order goijjé de, héntu zaibolla tuáñttú keéngorí sai aró hañdor?" Muhammad Rosul sallallahu alaihi wasallame Abu Bokor hotá fúni aró hañda cúru gorí diyé, aró hañda. Ó Abu Bokor, yián keén mor woton hoi faron de? Ziyánor mazé mor maye more zonom diyé, ziyánor mazé mui foida óiyum, ziyánor mazé mui cóñçor tulate dhoór óiyum. Ó Abu Bokor, adiya mui yíanor fiddhi asé somor goi de, mottú dec yíanolla fet no foribo né? Ó musolman ókkolor jomát, begairot ókkol, Arkanor zominor mazé onozzer fuare rep goijjé de, ín onottú monot nái né? Arkanor zominor mazé 40, 12, 10 maiyafuainore bóle zulum goitté hondilla fúno. Ekzon bóle zaito goi, ar ekzon aito, ekzon zaito goi, ar ekzon aito, ekzon zaito goi. 12 zon bóle accíl, toi tarare rep gorar mazé duwa maiyafuare cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó musolman ókkolor jomát, sók dehá, sók dehá dhairek, ó musolman ókkolor jomát. Maiyafuain ín hoitó de, añára ar boddac gorí no faittam de, boddac gorí no faittam de. Ar dinor mazé hottó hána dito. E hottó gas fas fitai aró fata wagaira fizai aró añáráre e hottó hána dito. Hána ín hái aró añára lamba ói aró fori tákitam. Zattú zeén mone hoó añárar gaar mazé hoór rakíto no dito. Zattú zetún mone hoó nicá hái aró, zattú zeén mone hoó héen zulum gorá cúru gorí dito. Allahu Akbar. Etún mazé ó musolman ókkolor jomát, Zattú sel buro bura cúru gorí dito. Ó musolman ókkol, jamaat, maiyafuain inottún fusár gorí de. Ó boinain, tuáñra ítarar kobzattún tuáñra keén gorí ai faijjó de, añárar ekka kúli aró boyan goró na. Añárar maiyafuain de karguzari de. Ó añárar mujahid ókkol, ó musolman báiyain ókkol, ítara ekzonor gún ekzone nicá hái aró ekzone ikká fori ragói, ekzone ikká fori giyé goi. Beggín zettót mazé nicá hái aró zar zar biranor mazé tete fori giyé goi. Añára ítarar kobzattún uçí aró ai giyé goi. Beggín ettefak ói aró zar zar ítara zettót mazé nicá hái aró ikká de ikká dhular mazé táki giyé goi. Añára beggín zute gorí andar óiye mottor añára zute gorí uçí aró ai giyé goi. Añára mogoribottú tañça cúru gorí aró eddur foijjonto aiyóre foóñici giyé de, subhanallah. Añára lot fai de ottót mazé duwá maiyafua biyassob. Añára duwá maiyafuattún corom zagan gorí fare de ettór hoór accíl, musolman ókkol jamaat. Duwá maiyafua biyassob accíl, dinuwar corom zagar mazé dhoóñr dhoóñr dhuri fata, gas fata odún accíl, indi aró rakíl de, ó musolman ókkol jamaat. Ó Arkanor musolman, onorattú itihas ín forai giyó niki? Aijja Arkanor zominolla uggwá fua tockilor mazé dito hoddé óti gile, uggwá fua Arkanor zominolla dito hoddé óti gile, añára ki eddur dure táki, ó musolman ókkol jamaat? Añárattún yián añárar dec honikka loi no dibo. Añárar dec añárattún lowa foribo. Añárar boinaindóre rep goijjé de dec yián añárattún lowa foribo. Añárar gura gura masum bacca ókkolore añárar montún sendit tuli aró tukura tukura goijjé de, yiánor bodola añárattún lowa foribo. Foribo ki no foribo de? Ó musolman ókkol jamaat, sahabaye keram ókkolor zomanar mazé, ó musolman, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu notun notun iman ani baade Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ó Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kolima ki sotto? Añára kolima ziba foijjí, iba ki sotto? Hoóde sotto, iba sóiyi kolima. Allah ki sotto? Allah e sotto. Ó Muhammod sallallahu alaihi wasallam, tuñí ki hók nobi né? Hoóde añí hók nobi. Ó musolman ókkol jamaat, añí hók nobi. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, Allah ziba asé iba hók. Ó musolman ókkol jamaat, Rosul ziba asé iba hók, añára ziba kolima foijjí iba hók. Zettót mazé Umar rodiyallahu taala anhure notun notun iman ani baade yián zettót mazé fúnai de félaiye, yala bóle sóinno hom. 10-12 zon sóinno asé de muthé, ó musolman ókkol jamaat. Allar nobire zan, Allar nobittún onumoti magedde Hozrot Umar rodiyallahu taala anhuye. Ó Muhammod sallallahu alaihi wasallam, Allaye dóri sóiyi hoddé óti gile, tuñíyo dóri hók nobi hoddé óti gile, kolima ziba foijjí iba dóri hók kolima hoddé óti gile, añárattú ar luke luke dawot ditam kiyólla, añára aij foijjonto luke luke dawot kiyólla diyum de? Ó Allah dóri añáráre ódal goijjé de óti gile, añára Mokkar goli goli zai aró, Modinar goli goli zai aró añára fokaicco bábe dawot diya cúru gorí diyum. Etún mazé Hozrote Muhammod sallallahu alaihi wasallame Hozrote Umar hoódde, Umar, aijjó añára sóinno hom, aijjó añára sóinno hom, añárattú aijjó sóro samana beci hom. Añárattún agottún lukai lukai aró dawot diya cúru gora foribó. Añárar maa boinaindóre izzot dóri rokká gora foredde óite gile, duniyar mazé Islam dóri félai foredde óite gile, ó Umar, añárattún aste aste agottún dawot diya, dawot di di aró sóinno bari féla foribó. Etún mazé Umar rodiyallahu taala anhu beci gorom accíl. Ummot Muhammod sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ó Muhammod, tuñí ki more onumoti do na, onumoti do na, more 10-12 manúic do na. Etún mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame aró Umar request ói no fari aró 10-12 manúic Umar rodiyallahu taala anhur fisale diye, subhanallah. Etún mazé ó musolman ókkol jamaat, notun notun iman ani baade, ó musolman ókkol jamaat, musolmanor feçor mazé no ói baade, begairot no boni aró Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu dai duwa bani baade 12 zon, 11 zon manúic accíl. Ek dai ammade, dai duwa bainne, ek dai ammade Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu komandar bainne, ar ek dai ammade ar uggwá sahabare komandar banai diye. Dui dai dui golittún goli aró Mokkar goli goli zeçé kolima hoi aró nam fúni no faitto, zeçé Muhammod hoi aró nam fúni no faitto, musolman ókkol jamaat, zeçé Muhammod hoi aró kolima hoi aró bizar accíl de zagar mazé zai aró Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu e zai aró Mokkar goli goli zai aró dawot diya cúru gorí diye, misil diya cúru gorí diye, takbir diya cúru goijjé. Ken? من أراد أن تثكل أمه، يجمع ولده، أن ترمل زوجته. Honnúa asó, Mokkar kafer, ó Mokkar baci ókkol, Mokkar elakabaci ókkol, honnúa asó? من أراد أن تثكل أمه. Ze zobanar